Tu không mấy tâm tàu tu xin đại tu tôn bà bố tu xin chèn mà chỉ về tâm áo tu kisah. Tu macam tu. Iko urusan orang nang gagah-gagah. Sajak bape baru pula. Lagi lo bape je. 67 jam sehari semalam je lo main ape. Mepin. Capek dia ambo pajago ko mepin ha. Para meh mepin minta ambo lagi. Tu. Terus itu no. Cari ada mepin. Bagian dua. Kalau bisa mepin mau buangan cewek tujuh ambo, bah supaya bisa jadi bini ambo. Bara meh mepin minta ambo lagi. Mejal. You mantan ambo mah. Bah, stedon kan? Stedon tu kan? Stedon itu. Stedon lah. Di mana pe? Ikukuk kanangan waktu kepatangko sama mambi naik angkot. Kalau urusan padusi ke padusi, cewek ke cewek, tino ke tino. Kau mepin. Di kalau bare sendok kasih, lalu masak, lalu kalimbangan. Bayar dia mepin itu. Tapi kalau naniko kau mepin, omang lain daripada orang lain mepin. Iya. Oh bisa dibawa ke tengah, tapi ke masing bisa dibawa ke Kalau kalau ini amu. Iya. Iko samo jo di lang kisau mati dalam tanah. Iya. Siapa babui bau bangkai musang. Pas pada tak itu. Nyo cetuk dek katukui. Iya. Makan tapi rasan tu. Itu. Tiap pagi memang kalau tong busuk kalau koko. Lah lamo ambo main intai ya kau main. Lah lamo sangat, ambo tuh tinggal tahu. Tahu ambo kok. Coba ambo lah tahu je nyo kok. Inyo nih ndak tahu jombo mipin. Ya, nani kok? Inyo nih ndak tahu. Kalau ambo lah tahu dari dahulu je nyo. Tapi kalau samantang ambo dapet inyo kok mipin. Ya. Apa kanda ambo pikir lo. Ya untuk itu ya. Dia mipin. Sama kan tapai batang. Oh kapatang tacaki gini. Iya, tacaki. Jadi bahar rencana mak ciwel. Lai kadil. Mepin. Kinyo Pelusi. Itu ini pina Pelusi lah. pas banget nah. Iko jual baju nanya pakai kan ni. Tapi pelusi lah nak bah. Iyo palusi itu dekat Ciambo tadi cek maipin apa tadi? Bantu tip rusak dia awak mengecek dia nyo. Iku pucuk dicinta ulah mati dalam petanah. Itu nambah mau kasih maipin. Awas engkau. Ndak kalape bagi tanah dia kasih. Jauhi lari makan dek kabau. Babi lari makan dek koncek. Koncek ke dia bui je lah. Ndak mungkin. Serius kamat Renio. Serius apa? Serius kamat Renio. Abang akan antan dan apa sih kecil abang turunan. Saju dimiriri abang lakuan.